Bo se video khlai tongo nwng tai khlainai. Ang le. Agartala ni simi Udaipur thangmani 4 number National Highway route o mal twijak lori malkhung lahar patimungo kwlaiwi philjagwi thangkha. Kisani bagwi yokha malkhung motornai patimung swrangsal sandani jorao. Patimani koktwma khwnawi ganagirini borok patima thaio phai sokpaikha, nainaidi chini mangpili o. গাড়ি ভালো মিলিছে, কাইতে পরে আছে গাড়িটা। কাইতে পরে কিতা আসলো গাড়িত? অলিভ অয়েল তেল। অলিভ অয়েল তেল। কই যাইতেছিলাম? উদয়পুর। উদয়পুর। কইতে আইছে? আগরতলা। আগরতলা থেকে না? না, নিজে নিজে হইছে না, নাকি এমনি বাড়ি দিয়ে গেছে নাকি? না, একটা বাস গাড়ি ভালো নিজে দিছে। হ্যাঁ। আর কাইতে আছে কি গাড়িটা? এটা কোন জায়গা? বিশ্রামগঞ্জ। বিশ্রামগঞ্জ না? তোমার নাম? অর্জুন বিশ্বাস। তুমি কি ড্রাইভার নাকি? Driver. Obo khe Dewan Bazar gana o kaisa Tata Ace gari. Olive oil tongma gari o. Bo nije nije no capsize wngkha ta ulto kha. Injure to kwrwi. A khobor mani chwng phaikha, phai sokphaikha. Emni kuno oro injured person kwrwi. Bwswk rok boni o je gari ni over khe twijak da tong o gari? Speed to kisa tongnai no, o road o to gari speed kheno choli o. Hingkha hai phano nije nije capsize wngkha ta. Kebo sak dukhu mama rok tora tong? Na, abo hai rok le kwrwi, kebo sak dukhu mamani kwrwi, driver bo kichu wngliya. O, bo jaga mo? Obo khe Dewan Bazar gana o. Agartala Sabrum road hinjago ta. Sir no bo PS ni theka phaimani? Ang khe Bisramganj thanani. Sir ni sinimung? Ang SI Shambhu Charan Debbarma. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, কাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই।